Шутки, смех, радость встречи с родными и близкими. Именно эти эмоции подарили своим поклонникам резиденты шоу «Qırımda yaşa» в Бахчисарае. Давайте посмотрим, как это было. Гастрольный тур самого яркого крымско-татарского шоу «Qırımda yaşa 7» студии «Qaradeñiz Продакшн» продолжается. Банкетный зал «Аюдаг» в Бахчисарае был полон гостей, которые с нетерпением ждали этого культурного события, чтобы вновь насладиться крымско-татарским юмором, зарядиться позитивом и хорошим настроением. Встречи со своим благодарным зрителем ждали и резиденты юмористического шоу. Ğayemiz milletimizni saqlamaq, çoqlaştırmaq ve milletimizge yol köstermek. Doğru. Esas maqsadımız, insanlarnı küldürtmek, şaqalaşmaq. Ne qadar vaqıt bizge kerek oldı. Keçken sene bir yıl keçti ya, ne Bağçasarayda oldıq. Bir yıl devamında Bağçasaray yüreklerimizde yaşadı ve yaşay. Zakon o tişine nu. Tişine mi? Men Vatanğa kelip, qaytıp, pısıp yüreyimmi? Olmaz öyle şey. Olmaz. Bu salonnıñ saibi kim? Ana, bilmeyim men. Ernest ağa ğaliba. E, Ernest ağanen menim tizem, onıñ tizesinen, olar beraber şveyniy fabrikada çalıştılar aynı vaqıt. O bizge bir şey aytmaz. Из года в год команда «Qırımda yaşa» создает для своих поклонников шоу на родном языке с яркими шутками, скетчами и миниатюрами с национальным колоритом. Юмористы заряжают зрителей энергией и хорошим настроением. Программа шоу рассчитана на людей разных поколений. Kimge bağışlağan bu güldesteni? Aha, bar öyle adam. Öyle Ömür olsa- arqadaşı. Biz bu tedbirge kelip pek yahşı özümizni his ettik, raatlandıq. Neler çoqça olsun kelip ketmekler. Er vaqıtta bilen Bağçasaray sevindirin. Qırımda yaşa kibi proyektler bizim halqımızğa pek kerekler. Bir-birinen qatnaşmağa, körüşmege kerekler. Öyle tedbirler çoqça olsun, halqımız quvansın, külsin, şeñlensin. Çoq sağ oluñ за такой вечер, sağ oluñ за то, что прививаете нашему народу культуру, за то, что вы собираете наш народ, его ценности нам показываете, его культуру. Yaşasın bizim milletimiz. Юмористическое шоу «Qırımda yaşa» – это еще и музыкальный проект, который собрал вокруг себя талантливых крымско-татарских артистов. Şu dünyada sevgi büyük ihtiyac Er kesimiz sevilmeye muhtac Ay yalancı, yalancı, bu dünya bir yalancı Bu laf pek büyük bir yalan Yaş olmaq bu güzel şey İster bunı er insan. Огромная гордость выступать в своем родном городе. Сегодня я представила свою премьеру, новую песню, и публика очень тепло это восприняла. Очень рада, что у нас в Бахчисарае проводятся такие мероприятия. Это и юмор, и концерт, и улыбка, и хорошее настроение. Qırımda yaşa – это весело, Qırımda yaşa – это круто, Qırımda yaşa – это патриотично. Qırımda yaşa – это зритель, а зритель всегда принимает Qırımda yaşa классно, бомбовски и аншлагово. «Qırımda yaşa 7» посетили не только жители Бахчисарая. Мы очень рады, что попали именно сегодня на этот концерт. Мы приехали из Америки, из Нью-Йорка, с мужем на Байрам к родителям. Karadeniz Production смотрим по Ютубу. О, эмоции были безумные. Я прям удовольствие получала от каждой песни, от каждого выступления. Очень интересно. Sağ oluñ. Укромныйda yaşayım. Men özümizniñ milletimizden просто memnunım. Maşalla bizim yaş evlâtlarımıza, bala-çağalarımızğa, yaşlarımıza bizim milletimizni kötereler. Ğururlanamız biz özümizniñ milletimizden. Maşalla aytam. Я каждый год присутствую на этом мероприятии и получаю массу веселых впечатлений. Qırımda yaşa 7, продвижение вам. Ждем в следующем году. Так завершился вечер «Qırımda yaşa 7» в Бахчисарае, который стал праздником юмора и смеха. Он наполнил сердца зрителей чувством единения, гордости и радости. Вот так вот сегодня подходит к концу наше выступление в Бахчисарае. Традиционно Бахчисарай нас встречает как никогда тепло. Нам здесь комфортно, нам здесь уютно. Мы надеемся, что через год мы сюда приедем и нас также встретят. А нашим слушателям, нашим поклонникам я хочу сказать, что теперь мы берем путь Белогорск, Карасу-Базар. Уже через 10 дней наше шоу состоится в Карасу-Базаре.